Зоолошката градина во Белград, позната и како градина на Добра Надеж, се смета за една од најстарите јавни зоолошки градини во југоисточна Европа. Првите жители биле лавови, леопарди, волци, антилупи, штрк, срни, а денес зоолошката во Белград е дом на илјадници животни. Многу брзо по отварањето стана една од најомилените и најпосетените дестинации во Белград, па решивме и ние да ја посетиме за време на нашиот престој таму. Седнавме на кафе со директорот на зоолошката во Белград и дознавме интересни зооприказни. Добар ден, господин Алексич, ви благодарам што не примивте во вашата зоолошка, изгледа прекрасно. Добар дан и добродошли у Белзобрет. Како е да бидете директор на една волку голема зоолошка градина? Уме да буде изузетно тешко и изазовно, али sa druge strane to je jedna privilegija koju retko ko ima bilo gde u bilo kojoj zemlji, tako da ja sam neko ko ovde sada već 8 godina u vrtu, nekoliko godina kao direktor i već sam se onako srodio sa ovim ovde i ovo je nama kao jedna druga kuća ovde. Колку животни има во вашата зоолошка? Trenutno imamo oko 1200 jedinki, raspoređenih oko 210 različitih vrsta. To je neki broj oko kog se vrtimo poslednjih godina, s tim da je to uvek promenljiva kategorija, naravno, ali i ne toliko promenljiva iz razloga što smo ograničeni prostorom i onda moramo da vodimo računa i o tim stvarima. На колков простор се наоѓаат овие 1000 и повеќе животни? Pa zoološki vrt grada Beograda ima nešto manje od 7 hektara, znači on ne spada u neke velike zoološke vrtove, ali je jedan, da kažemo, primer gradskog zoološkog vrta, ali s druge strane opet možete ovde vidjeti neke od najegzotičnijih i najvećih životinja koje postoje u Beogradu. Споменавте дека можеби тие не се најатрактивните животни. Кој е најатрактивното животно во оваа зоолошка? Кого луѓето сакаат да го гледаат? Pa deca, odnosno najmlađi posetioci uvek vole ove, da kažem, velike životinje, kapitalne, kako vole da ih zovu, žirafe, slona, nilske konje, lavove, tigrove. Foke su, recimo, izuzetno interesantne, a evo, uskoro nam stižu i pingvini koji će, siguran sam, biti onako atrakcija broj 1 u narednom periodu. Зоолошката во Белград важи или го има епитетот градина за добрата надеж. Дали има некое животно и некоја приказна која што сте го спасили и буквално сте му ја вратиле надежта? Ima. Mi ljudi ne znaju, dosta ljudi ne zna to da je zoološki vrt između ostalog i jedna vrsta prihvatnog centra za povređene životinje, za one koje u prirodi su pronađene da ne mogu da samostalno, da kažem, funkcionišu. Mi u svakom trenutku imamo između 70 i 100 životinja koje su da li zaplenjene, da li nađene povređene, na oporavku kod nas.
Дали може би вие знаете да влезете, да ги храните животните, да ги посетите, малку поблиску да бидете до нив? Pa to je nekako deo posla, naviknete se na to. Ja svako jutro, nekad i više puta dnevno obilazim vrta kada uđete negde među neki životinje, naravno tu postoji neki kontakt, naravno ne sa ovim divljim životinjama gde je to zabranjeno, ali imamo običaj naravno da malo proštamo i to dođe onako kao jedan deo jutarnje terapije pre onih teških poslova. Ако ве прашам дали имате омилено животно, ќе можете ли да ми одговорите? Pa, ovde kod nas u vrtu volim da kažem da su mi kubanski krokodili i flamingosi posebno dragi, jer ja kad sam se tek zaposlio u zoološki vrt, lično sam išao po njih u Amsterdam zajedno sa vozačem našim, pa sam nekako, da kažem, vezan tim događajem za njih. Izuzetno su mi dragi kondori, to je najveća ptica na svetu, ovi naši su vrlo onako druželjubivi i da kažem bliski sa našim zaposlenima.